tapang mahatod kan mga napapano na issue kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yovit sa Tingog ning barangay. Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome, digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyan in the Webes, Pizza 26 sa bulan po ng Hunyo 2025. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan po sa lado teknikal Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Masida Liobit. Ibahanin do po tabi ako, sunda kitang alas 8 nin pagkaaga, digdi po sa programang ini. Duman sa may mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday na po sa Sendo Gabos, sa may mga kamatian get well soon. Sa Gabos na mga nakaantabay ngunyan sa satuyang programa, good morning po. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Dainin na pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak. Mentras nakatutok nakaantabay digdi sa 1 FM. 1 lang yan. Daro-diretso na kita digdi sa programa. Sa headlines kan sa tuya mga bareta, Albay Provincial Health Office may pangapudan sa publiko maging alerto sa sintomas nindinge. Impeachment Court pwedeng magdesisyon sa paagi ng simpleng majority vote kon ibabasura o dai ang impeachment case ni VP Sara Duterte. Panibagong paglalangkaw sa presyo kang produktong petrolyo ipapautnob ngunyan. Pero ini po so inutay-utay na increase duman sa
sobra ki 5 pesos per liter na increase sa mga produktong petrolyo adi. Ayan po ang kwan dyan. Iyo po tabi yan. Sige. Anyways, ano po ang satuya na mga bareta pa? O yung aliko palan. Ang aliko, igwada po tabi din plano na itong stock fund dagdagan uraw garing ako digdinin bill igwa baga duman alimbawa ngaya total po tabi na kinonsumo sa kuryente kasabay na sa mga taxes 500 ang babayadan mo 510 Eurogis yan kada konsumidor bulan-bulan. Ngunyan, gustong dagdagan po nin 20. 20 anin ano yang gibuhon ng 20 so yes. Dahil nakontento so alay ko ano, gibuhon nindong kuan. Gibuhon nindong 50. Yo, gibuhon nindong 50 tabiyo-biyo pa di. Grabe ini. Do or ababa mananggad an singil ngunyan sa kuryente. Ora baba ngunyan ang singil sa kuryente niya to digdi sa albay. Kaya lang naghihirit kita nin mga dagdag na mga babayadan. Naghihirit kita nin dagdag na mga babayadan na kung saan ang tao na nagrereklamo. Alat ko na John kwando sa kuya so kwando tabi dyan so walit ko sa motorsiklo ko ta ilingon ta digdi ko nigwa akong resibo tangani na masabutan nindo ngani na masabutan nindo po tala ini paano daw ta baka igwa akong resibo naman sa ali ko ano so walit ko problema kunya una duman nakasaray sa harong Yo, tangani na maintindihan po tabi niya to. Dagdagan pa. Igwa na nga ni ki mga dinadagdag yun mo yan. Igwa baga kita ki day mo masabutan adirbat. Ano adirbat? Double taxation. Ano ini? May paduro-doble kita. Ilingon ko kung igwa pa ako digdiha. Ura na digdi, ura na kwarta. Walit na sana niya ang kudigdi, ura kwarta. Ano ini? Sending resibo. Bako ini. Ura talaga. Piguwalat ko kasi ang resibo ko sa harong ang pakabayad. Yo. Alata ayoson ta muna. Wala talaga wala talaga. Abi ko na ay one. Ay salamat ay gwa ko digdi. Igwa kitang saro digdi na nailing niyan. Pero bayad na ini. Kalay na ining bayad Ura na gani number Ura na. Nagkapurulinas buwan ko nagkapurulinas Salvatore na buhay ta. Nagkapurulinas ura na ana may nailing pa kama ana iling so kanang kali ko napunas na na dakong buhay ini. Pero bayad din ka boss ta ako nagpapakuan kan babayadan ta delikadoan kunday na akong makabayad papagalo ng paghanap kay pang bayad yo.
Basta po, ini na Aliko, tibad lamang kon igwa paligdi, pero garo, kuwana, masakit na pagkahanap ako ligdi. Sakit makahanap, ano. Sige, yan. Wala na talaga. Bay na saan? Wala na talaga? Wala na? Wala talaga. Ini po, so, parang buffer stock. Kung igwa kita nin, alimbawa, for example, igwa kita nin 300,000 na konsumidores, 300,000 na konsumidores times 10 pesos, igwa ka din 3 million bulan-bulan. Ang 3 million bulan-bulan yan po, iyan na 3 million na bulan-bulan, dahil taman yan kinonsumo, dahil man ang kinonsumo po kan tao, idinadagdag tayan sa Aliko, para po sa na masiguro na igwanin pondo pirmi an Aliko bulan-bulan sa santaon po 10, 30 milyones o 36 milyones ang nakukuakan Aliko sa to. Iyan so ipigtataw tang Eurogis kada, for example, 300,000 ang konsumidores ta times 10 pesos di 3 million. Tapos i-times mo sa 12, nasa 36,000 at 36 million per year. Pero ang taon na ining kukuha po tabi sa tuya. Alo yun na baga ini. Iyan po tabi sa buffer stock sa na po. Nailing yan sa resibo talaga. Ang problema naman ngunyan, ang problema naman ngunyan po, ta gusto kan Aliko na dagdagan da po nin 10 pesos giraray. So gigibuhon ining 20 pesos na. 20 pesos na. An itatao ta po bulan-bulan. Kung 20 pesos, 6 million yan bulan-bulan ang idadagdag ta kitang mga konsumidor sa Aliko. Di nasa sobre yan sa 70 million. 36. Mga 72 million. Nadadagdagan mo 20 pesos. 70 million per year. Ang ipinagtatao ta po sa Aliko. Dahil na nakontento sa Aliko. Ta kung dahil nindo dyan kaya, kamong mga opisyal ka na Aliko, kung dahil nindo kaya, ta pinagsusulduhan niya mo kamo ng mga konsumidor. Kung dahil nindo po tabi kaya, pwede na kamong mamatos-patos. Dahil nindo kaya, mataram ka mo, grabe kaya ngayaan illegal na connection. Illegal na connection, system loss. Kita baga, may system, pero ang system loss nindo, 22%, 26%. Ang kwan kayan, ang 26% baga, ang 14% kayan, pigsasaluta. Kaya nga baga igwa dyan ki system loss charges. Gustong sabihin, so, nasayang, uminagi po tabi sa, uminagi sa mga metro, na konsumo kang kahoy, ta nakabugtak so kahoy, kung anong klase, dyan, sa mga linya kang kuryente, tapos, so iba dinaya sa linya, nagtapo tabing deng kontador. O yan po ang issue dyan Iyan ang issue dyan po tabi. Ngunyan, ang sistema, data man ini, sisay man nabuabuaan, masumbong, alimbawa kataning mo, nahiling mong may illegal connection, sumumbong ka daw. Dahil man po, mausipan mga yan, nata. Paanong umusip po ang mga yan, natakot man yan po tabi, takon, kung sumumbong ka, pwedeng magburungagang ka mo dyan. Pag nagburungagang ka mo dyan po tabi, magsumbong ka, paano yan? Pag nagsuruntukan ka mo dyan, actually,
Actually, day man dyan pakiaram sa aliko, o tama araman agad, kung siya subinumbong, naraman bagang kung siya subinumbong, maski ako man, di man ako masumbong, ta problemaan. Ano mo niyan dapat nagibong kang aliko, magkuapo tabi ka mong tawo na magkuha ka mo ng tawo, na iyo po tabi ang trabaho, maghiling kan mga illegal connection. Pasin man sana yan eh. Pasil man sana yan po tabi na ilingon ang mga illegal connection. Iyo. Pagkabanggi magtagalibot ka mo, bako na panag-brand out sa kamo maglilibot. Do sinasabi kan aliko na dakulo na dasin da po tabi na kinasuhan. Dakulo na nga kaming kinasuhan, tapos nagkadarakop. Na nagdadaya sa kuryente, mga illegal connections. Pero dakulon pa po anigwa o nasa sa indo na yan kung paano yung dadala ko punta. Dahil nindo ipagtaong poder ini samo na mga konsumidor. Tapos sabi ko sa indo po, maski ako man po nakailing dyan ki illegal connection, di man ako masumbong, kamuan magdiscovery kaan, tabako ko man yan trabaho. Bako ko man actually trabaho yan indo eh. Diba? Trabaho yan indo po tabi, bako ko yan trabaho. Iyon na yan sinataram ko. Iyon na yan po tabi ang sa kuyang tinataram. Sa madaling sabi, kaipuhan nindo kaipuhan po tabi kan mga taga-aliko nin dobling trabaho kung gusto ninda po na mapakaray ini. Yogon mo yan, dakulon baga sa indoan itinaong kwarta. Tinaawalan ka mo ka national government to ako Bicol, pero ito 300 million para sa rehabilitation kan aliko. Tapos mangangagad pa ka mo ngunyan sa mo. Baga 300 million baga ang na-allocate because of ako Bicol duman sa national government. Bago man ito kwarta ka na ako Bicol sa national government. Baga kaya ngunyan takon ang purpose na tabi is mapakarayan serbisyo kang kuryente, magtatarabangan na dahil nakitang politikahan. O ngunyan ang efforts po tabi ngunyan is pakarayon daan supply kang kuryente. Pakarayon ang supply ng kuryente ang efforts ngunyan. Si incoming Governor Noel Rosal, iyo yan. Tapos incoming Mayor Hisham Ismail, iyo man ang target yung kuryente. Di magtarabangan magtarabangan ka mo, tangani na mapakarahay po ang supply kang kuryente. Na dahil na magpararagad po tabi sa to. Maski si Gob, maski si Congressman, maski si Mayor, pigagadan kang 10 pesos. Sa bagay, kung inigan mo, what is 10 pesos or 20 pesos? Kaya lang dapat, tabi, ining ipinagtatauta, apwirakan sa tuya po tabing bill, ining pinagtatauta po tabi sa alikong libre na 10 pesos. Dapat igwamanin mapakanaan. Yugon man 3 million kada bulan. Sobra 3 million kada bulan na napigtatauta ang libre sa aliko. Tapos yung serbisyo is palpak. Kasubanggi nga ni. Kasubanggi nga ni po tabi, brand out na naman sa muya. Bata man ang mukon, mainiton. Balik sa langit na may solar ako. Yun na yan ang pigamit ko sa akuan. Ngani na makapalipot-lipot man lamang sa bitis. Di ba? Iyon ang sinasabi to eh. Dapat na dapat po tabi na pangatamanan kan aliko yung kwarta na ipinagtataotang libre. Di ka mo nagkasurupog kaan.
sa mga tagali ko, di ka mo nagkasurupog kaan, mahagad pa ka mo rin panibago na 10 pesos, gibuho na nindong 20 pesos, tapos palpak yung serbisyo nindo, di ka mo nagkasurupog kaan. Di ba, likutan na po tabi kung maghagad ka mo, basta nailing ta po tabi yung marhay na, ano ba yan? Marhay po tabi na trabaho. Marhay po tabing sistema kan gobyerno o kan pagpapadalagan po tabi sa kooperatiba ng kuryente. Tadi taman digdi kay po na po tabi an arog kan San Miguel kay to. Kanapek, dito na kay po hanta, mahuhuldap na naman kita kaan. Abot na ng itaw ni, kaya nga ni baga binawi ini ni Gob kay to, ta abo nang mahuldap so mga tagalbay. Huldapan baga ito, so inot? Huldapan? So, bayad? Di ba? Kaya palang sabi kan GM kay to, one time nag-press conference na pot ko. Sabi ko, GM, kung 25 years, paano nindo, sisiyan magbabayad kan logi nindong 5 billion na? Kano na sa yan ma-resolve niya kaan? Dedo ko mo logi, day nga ya. O ito palan, tiniriple, kung sa color game, so ABC, na-triple kita. Na-triple pula kita. Di ba? 25 minutes, lampas an alas 6. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo!
Smart dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. At ibang miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. One, two, three, let's go! Alright, sige. So, balik na kita digdi sa programa po. Igwa na kita nin pira day di Ato na ha. Igwa na kita nin 37 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Ini po ang 1FM. Diretso na kita. Anyway, oni igwa kita digdinin ini po so Supreme Court decision adi may Supreme Court decision ini. Saya ito tahanapon ta digdi. Importante ining maraman kang kabos tapag may mga kaso baganin lalo na ang kaso nin rape. Minsan sinasabi kan ano yan may consent nga kaya ta bata ko iyo yan po tabian ano yan ang pirming sino ito nawara digdi nawara po
Pero anapunta tangani na maray maray ini. Okay? Anapunta ta. Magayon kasing pagrulayan ini. Oy, so kwan pala na, no? So, duman sa tabako. Nagsuko naman baga, so suspect, so boyfriend man sana. So, ginadanso sa iyang ilusyon. So, minoko so suspect. O niya. Sa oni po so desisyon kang Korte Suprema, pero bikulon tanay niya now. Yung paliwanag digdi sa rape case. Tabi. Sinabi po kan Korte Suprema na ang pag-ako kan sarong biktima na siya ang nasa sarong relasyon na nang abuso sa iya, bako po pagpapahiling na nagtugot na sa pakikipag-sex. Dapat daw malinaw ang katibayan na igwanin pagtugot. Di man ang ganda. Hindi ka man nireklamo kung nagtugot man agadaan. Kung tuminugot, di man talaga ikay reklamo. Sa desisyon na isinurat ni Associate Justice Joseph Lopez, hinatulan guilty kan Second Division kan Korte Suprema si Jopet Hernandez Turalde sa kasong rape sa sarong 14 anyos na babae, o minor de edad pa naman. Tinandoon po kan kampo ni Turalde ang inapod na sweetheart theory bilang depensa, asin sinabing din niya pinirit ang biktima na makipag-sex sa iya dahil sindaan na sa sarong romantikong relasyon. Saka si Turalde ang inatulan kan Regional Trial Court na guilty sa sexual na pang-aabuso sa irarong kan Anti-Child Abuse Law, Republic Act 7610. Ang desisyon kan RTC ang inuyunan man kan Court of Appeals. Maski inuyunan ang hatol na guilty, sinabi kang Korte Suprema na si Turalde ang nagkasala nin pang-rape sa irarong kan Revised Penal Code dahilan sa kompleto ang gabos na elemento kang krimen. Kaiba na ang gabos na elemento, kaiba na ang paggamit nin pagpapatakot o asin o patanid, pagpapatakot para sa sapiritan na pagkikipag-sex. Sinayuman man kang korte ang depensa ni Turalde, asin tinawnan doon ng pagkakaigwanin sa relasyon ang daday nagtataon ng diretsos para sa sapiritan na pagkikipag-sex. Dagdag kay ni ang depensa nin pagkakaigwa nin sarong romantikong relasyon ang bako bastante, asin kaipuhan nin may malinaw na katibayan nin consent o pag-uyon. Si Turalde ang sinintensyanin pa dosang reklusyon perpetua o maximum na 40 taon na pagkakulong, asin sinugong bayadan ang biktima nin 225,000 bilang danyos o saka. Iyo. Tama ang desisyon na ini kan Supreme Court. Tama naman talaga. Di ba? Tama naman talaga po ang naging disposition na ini kan Korte Suprema. Kasi po kung igwanin sa piritan, maski nga ni baga agomo pirito daw, tapos inireklamo ka po, pinirit mo tapos inireklamo ka, igwa ka nin problema, nasa trouble ka kaan. Igwa ka po tabi nin problema pag inireklamo ka po nin inireklamo ka po tabi nin pang-abuso, madadara ka po. Madadara ka po tabi pag inireklamo ka nin ano yan, pang-abuso, maski ago mo. Kaya ang kaipuhan, patanguon mo na gusto. Pero digdi po sa kwa na ini, apirata 14 anyos yung biktima. Sabi kang korte, bako man ngaya susi an bako ngaya susi
and relasyon. Tangani po na tawanan rason yung ginibo kay ni na suspect. Kaya siya po tabi hinatulan nin reclusion perpetua, maximum of 40 years. Di ba? Maximum of 40 years. And hinatol po tabi sa iya. Medyo magabat-gabat tadi. Medyo magabat-gabat yung 140 years reclusion perpetua. Tabi. Kita ura man digdinin capital punishment. Ora kita padosag bitay maging kon nga ni yung remember po yung yung ano yan? Ano ini? Yung Vietnam. Yung Vietnam. Ang Vietnam mo niyan, so dating mga kaso na igwanin padisang kagadanon yung death penalty an pinaka-maximum. Death penalty po ang pinaka-maximum. Kung na bagangon yan, ibinaba na. Bako na death penalty. Kundi po tabi, kuha na sana, reclusion perpetua. Iyon na bagangon yan ang naging decision kan ano ni? Naging decision po tabi kan Vietnam. Yung kwan nga ni, daina. Alat ko na ta, yaon si Police Staff Sergeant Max Lubindino Jr. may report ali dyan sa kampo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Max, good morning, Kamin. Magandang umaga po, Kuya Alwin, at sa lahat po ng mga katabay sa programang Tigo ni Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Simula pa lamang po ng taong 2025, doble na ang naging pagsusumikap at determinasyon ng Police Regional Office 5 sa pamumuno po ni Police Brigadier General Andre P. Dizon, Regional Director, upang himukin ang mga kasapi ng Communist Terrorist Group na magbalik loob sa pamahalaan at talikuran ang armadong pakikibaka. Mula Enero 1 hanggang June 25, 2025, umabot na po sa 132 miyembro ng CTG ang kusang loob na sumuko sa kapulisan at kasundaluhan sa rehiyon. Kasama ang kanilang pagbabalik loob ang pagsuko sa 6 na iba't ibang uri ng armas, 24 na improvised explosive device at 2,727 piraso ng iba't ibang kalibre ng bala. Ang tagumpay na ito ay resulta ng mas pinigting na kampanya at walang partida koordinasyon ng pagitan ng Pro-5 at ng Armed Forces of the Philippines. Katuwang ang iba't ibang lokal na pamahalaan at ahensya ng gobyerno, patuloy ang pagsagawa ng mga operasyon, dialogo at community outreach program upang maiparating sa mga nasa laylayan ng lipunan ang mga alternatibo at mas matpayapang paraan upang makamit ang pagbabago sa kanilang buhay. Isa sa mga naging susi sa tagumpay na ito ang mas pinalawak na komunikasyon at presensya ng kapulisan sa mga liblib at malayong barangay kung saan isinusulong ang mga programa ng pamahalaan gaya ng ICLIP at iba pang suporta para sa dating rebelde. Sa pamamagitan nito, mas naipapaliwanag sa mga residente ang kahalagahan ng kapayapaan at kung paano sila makakabangon sa tulong ng gobyerno. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Levindino Jr. nag-uulat para sa Tingog Din Barangay. Salamat, Max, sa report. Ali dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report.
let's go! Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin 49 minutos makalampas ang alas 7 nin o alas 6 nin pagkaaga. Ang sabi digdi, pwede da po na desisyonan kan Senate Impeachment Court, no? Pwedeng desisyonan ini kan Senate Impeachment Court kung ibabasura o dai itong kaso kan impeachment ni BP Sara Duterte. Posible da po na magdesisyon ng Senate Impeachment Court sa paagi kan inaapod na simple majority vote kung ibabasura o dai an impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Kung ini simple majority, pag sinabi mong simple majority, kung 24 senador, dapat 13 simple majority yan. Sinabi po kay ni na an impeachment court ni Presiding Officer Chis Escudero na anuman daang motion na isinangat ang dapat na pagdesisyonan sa paagi kan simple majority vote. Dagdag kay ni po tabi na posible man na madismiss ang impeachment case laban kay BP Sara Duterte. Sosog sa naman sa Senator na answer ad kautilam o kotilam kan kampo ni Duterte. Sinabi kay ni na bako para sa iya ang na magkomento sa answer ad kotilam kan bise. Ini po ang pahayag ini matapos po ang pahayag ni BP Sara na day siya dapat pirito na magsimbag sa mga nakapalaman sa verified complaint o impeachment complaint makalihis ining ibultada sa Kamara de Representantes. Mientras tanto, sinabi naman ni Escudero kung posible bang may basurang kaso na day nag-aagi sa formal na hearing. Sinabi kay ni Potabi na ang gabos daw ang posible. Sisay man daw na membro kan korte ang pwedeng magsangat din motion tangani na hatulan may sala si Duterte asin siring kan motion para sa pagbasura kang kaso iniman daw ang maagi o mapairarom sa butuhan. Sinabi po ni Escudero na day nawawaranin the jurisdiction an impeachment court maski ibalik ka sa Kamara ng impeachment complaint laban sa Kamara. Malinaw daw na sa motion na dai pinadidismiss o pinagtiterminate ang reklamo laban kay BP Sara Duterte. Sinabi po kan Presidente kan Senado na dai sinda nakapag-issue ng writ of summons kay o makapag-issue ng writ of summons kay Duterte kung dai sindang jurisdiction. Tama naman. Abogado naman kasi si kumbaga si Chis Escudero. Abogado naman bagay yan. Pwede man talang simple majority an kung nga ni digdi an problema natatapag para pahalo yung an issue nadakulon kitang mga problema digding pinagampang natatapag para papahalawigon an issue kung kaya man sa nang desisyonan within tamaiding kan dahil naman kay po na magparahiring pa maiding kan Senate Impeachment Court tabi may hiling iyan kung may sufisyente bang ebidensya or ini po tabing impeachment na ini is pangraratak sa naman sa salong impeachable official. Ang pinag-iwasan din dadail po tabi magamit ang Senado bilang binyo po kung sain nahiling kan publiko. Talimbawa, alam daw taman sana, what is the purpose po? Para po sa prosedimento kay ng impeachment complaint. Aram tampir di man sana. Dahil lang sabi nga ibaga po, an impeachment is political process bilangan ng boko. Bilangan po nin taga-suporta. Di ba? Kung magbibilangan kita kung yan, pir di man sana. Ano pang purpose kang prosecution? Sa salong impeachable official? Ini po ang pinaka-purpose digdi pasupgan naman sana talaga.
Tangani na ano yan, maaraman kang tao kung ano ini. Pasupgan kasi prosecution yan eh. Sinda po magpo-prosecute, sinda po tabi ang magtataram kontra po sa Vice Presidente. Didepensa sa naman sa Vice Presidente. Ang mga judges, mga senator judges, aranta po tabi na pabor naman sa Vice Presidente yung kadaklan. So, what for? Magsasayang ba tayo ng oras? Tutugutan daw pa kan Senado na sindaan maging binyo kan pangraratak sa sarong impeachable official sa saro na panduwa sa pinakalangkaw na leader ka nasyon. Iyan ang hapot. Ibasura man ini kan Senado, day man kitang magiginibo. Even the prosecution po, day ki magiginibo because igwa nin problema from the very beginning, igwa po nin problema yung ipinadara na impeachment complaint, verified complaint doon po tabi sa Senado. Siyempre ang mga congressman, day man mataram na inidali ninda, tsamba, so mga articles of impeachment. Day man po talaga yan matuga. Nata, taan sa indang main purpose is pasupgan sa Vice Presidente man sana. Nata po ginibo so mga quadcom hearing na pwede man sanang tapuson within pirang hearing lang. Nata ginibo kasi po gusto nindang mahiling kan tao na siring kay ini. Tama ba ito na yung impeachable official, yung official na kalaban mo, pinag-crucify mo na. Anton Regis, crucify mo na. Without any due process. Na-crucify mo na eh. Binalatan ka na po tabi. Binalatan ka ng buhay. Inubakan kang buhay. Iyo baga. Kaya igwa talaga nin ang problema kasi digdi sa tuya politicize marhay ang mga issue ta. Politicize marhay. Alat ko na may bareta man. Sino ito? Ano ko? Napunta. Kuwanta man po ang report ni kabahaging Nestor Kagitla. Dole Bureau of Workers with special concern dilunsad ang serye ng pagsasanay sa business planning at financial education sa Visayas at Mindanao. Nestor, good morning. Please come in. Mahusay ang technical na kakayahan ng mga tagapagpatupad sa rehiyon inilunsad ng Department of Labor and Employment sa pamamagitan ng Bureau of Workers with Special Concern ang serye ng pagsasanay sa business planning at financial education sa mga tanggapan nito sa Visayas at Mindanao. Ginanap sa Zamboanga City noong unang bahagi ng buwan. Ang unang yugto ng pagsasanay ay dinaluhan ng mga DILP focal person mula sa Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas at Northern Mindanao. Pinangunahan ng mga eksperto mula sa PWSC National Wage and Productivity Commission, Regional Tripartite Wage and Productivity Board at Bangko Sentral ng Pilipinas. Samantala, isinagawa naman ang ikalawang yugto ng pagsasanay sa butuan na nilahukan ng mga DILP Regional Focal Person mula sa Dole Region 10, 11, 12 at Caraga. Binigyan din ni BWSC Officer in Charge Director Leilani Reynoso ang kahalagahan ng patuloy na pagpapaunlad ng kakayahan ng mga tagapagpatupad
pagpatupad ng DILP, lalo na't malawak ang naabot ng programa na may higit 124,000 benepisyong natulungan noong 2024. Noong 2024, kabuang 124,742 na benepisyaryo ang nabigyan ng tulong sa ilalim ng DILP, kung saan umabot sa 2.195 billion ang inilabas na mga pondong pananalapi. Nakatakdang isagawa ang susunod na yugto ng pagsasanay para sa mga natitirang rehiyon sa Clark, Pampanga mula June 24 hanggang June 26 at sa Puerto Princesa City mula July 8 hanggang July 10 ngayong taon. Mula sa Maynila, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa mapanig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report sa pagikayan. Maparam naman kita digdi sa programa.